Feria sexta, infra hebdomadam sextam pasque. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum Ioannem. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, Amen, amen dico vobis, quia ploravitis et flebitis vos, mundus autem gaudevit, vos contrista vimini, se tristitia vestra vertetur in gaudium. Mulier cum pari tristitia mavet, quia venit ora eius, cum autem peperitit puerum, iam non meminit presure propter gaudium qui anatus est homo in mundum. Et vos igitur, nun quidem tristitia mavetis, iterum autem videvo vos, et gaudevit cor vestrum, et gaudium vestrum nemo tolit avobis. Edinilo die, "Me non Verbum domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, os aseguro que lloraréis y os lamentaréis vosotros, mientras el mundo estará alegre. Vosotros estaréis tristes, pero vuestra tristeza se convertirá en alegría. La mujer, cuando va a dar a luz, siente tristeza porque ha llegado su hora. Pero en cuanto da luz al niño, ni se acuerda del apuro, por la alegría de que al mundo le ha nacido un hombre. También vosotros ahora sentís tristeza, pero volveré a veros y se alegrará vuestro corazón y nadie os quitará vuestra alegría. Ese día no me preguntaréis nada. Palabra del Señor. Amén, amén. Lego humin. ότι κλάουσετε καηθρενέσετε χυμέις, ο δε κόσμος χαρέσεται, χυμέις λυπεθέσεσθε, αλχολύπε χυμόν εις χαράν γενέσεται, χεγγυνέ όταν τίκτε λύπεν έχει, τὴ έλθεν χεχώρα χώρα ουτές, όταν δε γενέσε το παιδίον, ουκέτη μνεμονέουε η τες θλίψεως δια τεν χαράν, ότι εγενέθε άνθρωπος εις τον κόσμον. Καϊ χυμείς ούν νύν μεν λύπεν έχετε. Πάλιν δε όψωμα η χυμάς, καϊ χαρέσε τα η χυμόν χε καρδία, καϊ χαράν χυμόν ουδέις άιρε αυχυμόν. Καϊ ενεκέινε χεμέρα, εμέ ου και ερωτέσετε ουδέν. Ο του Κυρίου. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Dominum. Deo gratias.